kegeluhen enda. Mari sigejapken pemere Dibata i bas kegeluhen enda. Adi arah invokasio ningetkenca, i bas 2 Johanes 1 ayat 13. Dibata Bapa ras Jesus Kristus, Anak Bapa e mereken lias ate, perkuah ate ras kemalemen ate man banta gelah kerina si enda jadi sikerajangenta, i bas kita nggeluh alu bujur ras dem keleng ate. I bas Minggu Trinitatis, Minggu Trinitas enda ningetken man banta, gelah kita pe nggejapkenlah pemere Dibata i bas kegeluhenta arah invokasio. Isingetken ndai i bas 2 Johanes 1 ayat 3. E maka lit denga ibereken kesempaten man banta guna robah. Terpujilah talenta luar biasa ras sora si mejile man anak-anakta i bas siswa-siswi SMP Kabanjahe, GBKP Kabanjahe. Terpuji. Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina. Shalom. I jenda kupertandaken diriku, gelarku Debora beru Sembiring Perlawi, bere-bere Kaban, Kuta Kemulihan, Marike Langkat nari. Aku mahasiswa CP1 arah Abdi Sabda nari. Aku tingkat 2 semester 4. Aku i jenda CP1 kurang lebih selama 10 minggu. Jadi, i jenda itambahi kami sitik nari, CP enda labo calon pandita, tapi CP enda singkatan arahken kolegium pastoral. CP enda seri bagi PKL. Bujur. Bujur. Salom ras mejuah-juah banta kerina. Salom. Pertandaken man bangku, gelarku Benamuli beru Kaban, bere-bere Tarigan aku. Kutanta i Marike. Anak isi ni pelipiken Tuhan ku tengah-tengah jabu kami empat kalak. Nomor 4 anak kami enda si nguda. Jadi, mindo kal aku man bandu kerina alu meteruk. Ola kam biar-biaren ngajarken anakta enda ntah pe bere-berendu kempundu, permenndu ningku sekali. Sebab anak kami enda langa bo kali pe letehna. Ia butuh denga bimbingenndu kerina. Jadi, ntah katawari pagi, reh kam ku Marike, rumahta tepi dalan e. Aku Nande Gadong, apa rumah Nande Gadong ningen kataken kalak. Sebab langa dah aku nca Nande Gadong. Jadi, bagenda perkenalan singkatku enda, i jenda anak kami i rumah itingna. Nah, bujur kami man bandu kerina bagi bibi kami beru Ginting, enggo ialo-alondu kempundu bi, nah, dem kekurangan. Berkati Tuhan kami bi, kerina kami. Nah, perpulungen nang melawan enda bage pe kerina ras kemahen Tuhan. Empat pela doa. Si barjenda bujur. Ya, bujur man bandu perkenalan kami si enggo pertandaken diri. Ya, maka, jadi, kurang lebih 3 bulan kari anak kekelengen tenda jenda. Jadi pengarapenta kari, i bas universitas nari pe berkena masukan-masukan man runggun tenda si mehuli. Ya, maka, kam pe ula sungkan-sungkan man perpulungen anakku, kari tina geluh-geluhen bere kita arih-arih. Maka i bas pelayanan apa lit tentuna enda icakapken kami kari ras pendeta, sebab enda pendampingna e me pendetata. E maka bere yang paling jenda guna dibimbing oleh pendetata. Buat kundul. Maka Dengkehken sura-sura si ipeseh perpulungenndu, Tuhan. Mari dudurken tanNdu si melias ku bas kegeluhen anak-anakNdu. Itotoken kami kerina perpulungenndu, gelah tetap lit i bas sehat, gelah tetap lit i bas kinirsadan arih i bas jabuna. Itotoken kami perpulungenndu, gelah tetap ia ermeriah ukur i bas kerina dampar kegeluhenna. Paguhlah kiniteken anak-anakNdu, Tuhan. I bas mesera, i bas senang, i bas susah, i bas pagit, i bas ntebu si man bentasenna. I bas paksa genduari enda, Tuhan, i bas kuta kami enda, kegeluhen perpulungenndu. Ipindoken kami wari udan, lako banci mereken lau man sinuan-sinuan kami i juma. Pegegehi perpulungenndu gelah tetap tutus erdahin. Gia i bas paksa enda erga sinuan-sinuan si isuanken perpulungenndu. Melala, lenga bagi arusna. Tek kami, Tuhan, labo iberekenndu adi la ngasup perpulungenndu anak-anakndu kami mbentasisa. Si jadi bas paksa enda, ajari kami ngidah sura-sura Tuhan si mehuli. Tek kami, Tuhan, i bas nandangi dung persekolahen anak-anak masuk ka me ku bas semester si mbaru, tingkat sekolah yang baru, melala kal si harus si man pesikap perpulungenndu, melala kal si harus pesikap kami, Tuhan, i bas situasi kondisi kami, perekonomian si paksana genduari sulit. Tek kami, Tuhan, di kami erpengendes man Tuhan. Anak-anak kami bas persekolahenna la mulih erkiteken la lit biaya. Anak-anak kami si sekolah atena, si tutus ia ibereken Tuhan serpang pulah. Ibukaken Tuhan tingkap-tingkap surga, maler man kegeluhen orang tua, man bapa nande si mindo alu iluh, si mindo alu panasna nggegehi kegeluhenna si tep-tep wari. Dudurken Kam tanNdu si melias, Tuhan. Kerina anak-anak si ersura-sura sekolah, gia erbalang gegeh orang tua. I bas paksa genduari enda, tapi la pernah mulih anak-anak kami e erkiteken la lit biaya. Ituduhken Tuhan dalan pulah, serpang pulah man kerina keluarga. Bapa ras nande pe tetap ia paguh kinitekenna. Erbenting kibul erbintuas ia. Erdahin, lako, nerusi kegeluhen, nuanken sinuan-sinuan, ngarapken kerina kegeluhenna ipasu-pasu Tuhan. Pasu-pasu pe anak-anak kami si bas persekolahenna kerinana gelah tutus keleng kal atena sekolahna e. Sebab anak-anak kami enda me galah gedang nande ras bapa. Si ugapana pe igengken nande ras bapa, ngepkep anak-anakna. Pasu-pasu kerina anak-anak kami bas sekolahna, i bas pendahinna, Tuhan. Anak-anak kami si kitik denga pe pasu-pasuNdu. Bertumbuh ia i bas keleng ate Tuhan. O Bapa, ertoto pe kami man perpulungenNdu, Bapa, si enggo nehken tanda riah ukurna i bas wari enda. Aloken Tuhan persembahen anak-anakNdu. Kasa si ngasup kami mpersembahkenca i bas wari enda, Tuhan. 100 kali lipat ganda ipasu-pasu Tuhan, isehken Tuhan ku bas kegeluhen kami. Arah ersada arih i bas jabu, arah kesehatan keluarga, arah kepentaren anak-anak, arah keriahen ukur i bas kegeluhen ini. Pasu-pasu persembahen kami e ipakeken gerejaNdu, Tuhan, guna dahin pelayanen si lit i bas gereja GBKP Runggun Nang Belawan enda, GBKP Simalem enda. Pasu-pasu pe kerina serayanNdu, BPMR, pertua diaken ras emeritus si ipake Tuhan guna ngelai i bas runggun enda. Pasu-pasu pe serayanNdu, aronNdu, o Tuhan, kerina pengurus perpulungen jabu-jabu. Pasu-pasu aronNdu i bas kerina kepengurusen kategorial, guru-guru KKR kami, guru PAUD kami, inget kami pe kerina tim-tim diakonia si lit i bas sektor-sektor. Organis kami, song leader kami si mereken dirina, waktuna, talentana untuk mabai perpulungen enda muji Tuhan. Kekelengen kami pe, operator kami si mereken dirina mpesikap-sikap dahin pelayanen kebaktin enda pe pasu-pasuNdu. Koster kami pe, Tuhan, tetap pasu-pasuNdu. Kekelengen kami, Moria kami pe, si tetap mereken dirina, mereken geluhna, asa kengasupenna iendeskenna guna mpesikap rumah pertoton enda. Tuhan ersemulih i bas kerina anak-anakNdu, serayanNdu, si enggo mereken waktuna, dirina untuk kemulian Tuhan. Ertoto pe kami, Bapa, kerna dahin-dahin si bakal ilakoken i bas runggun kami enda. Perpulungen jabu-jabu i bas wari Rabu, PA-PA kategorial kerina pasu-pasu Tuhan pe. Kerina kal kami nggit muat bagin, la kami sitading-tadingen, gelah kerinana kami nggejapken perkuah ate Tuhan. I bas berngi enda pe ilakoken kari sidang runggun i bas runggun kami enda. Gelah kerina kami serayan Tuhan ikut muat bagin, lako pesikap program pelayanen si lit i bas runggun kami enda. O Tuhan, i bas kesempaten enda pe, ertoto kami man kerina perpulungenNdu si kurang i bas kesehatenna. Pasu-pasu kerina perpulungenNdu, o Bapa, ertoto kami nandangi kekelengen kami. Nandangi Nini Ginting Destri, si paksana genduari iopname i Rumah Sakit Evarina. I bas kote daging kulana i, isampati Tuhan arah tambar perawatan si sehken man bana, gelah madan malem ia. Ertoto pe kami nandangi nora kami nande Alemina beru Karo, si enggo berkat ku Medan. I bas wari pepagi, ilakoken me operasi pengangkaten penakit si lit i bas daging kulana. Tuhan, Kam si masu-masu kerina proses si idalanina. Mekuah atendu, la lit alang abatna. Dokter pe si nangani ia, ipakeken Tuhan guna nehken mujizatndu, kerina tambar si sehken man bana. Petetap ukur pertua kami ras keluarga bage pe nora. Lako ngaloken tindakan medis enda. Bage pe kerina perpulungenndu si lit i rumah, si la banci bengket ku rumah pertoton enda, erkiteken kurang kesehatan, erkiteken lanai ngasup i bas kinituanna pe, e pe tetap ipasu-pasundu Tuhan. Igejapna perkuah atendu tetap malar ku bas kegeluhenna. Bujur Bapa, endesken kami geluh kami, Nang Belawan enda pe pasu-pasundu. Diberkatilah taneh-taneh Nang Belawan. Jadi taneh-taneh ingan kami nuanken sinuan-sinuan. Ipasu-pasulah kuta kami. Gelah kuta kami ikawali keleng ate Tuhan, igemgemi kuasa Kesah Si Badia, ipedauh sakit penakit, ipedauh roh-roh perpecahen i bas kuta kami enda. Igejapken kami Nang Belawan lit i teruh perkuah ate Tuhan. Wari enda endesken kami geluh kami, ku japa pe perdalan kami. Tuhan si arah lebe kami, gelah kerina perjingkang kami, Tuhan. Malem ate kami, pentar kami erkiteken pembabaindu Bapa. I bas gelar Yesus Kristus, endesken kami persembahen kami, endesken kami geluh kami ku bas tanNdu. Amin. Berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna i bas keleng atena. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin.